ណាខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតគ្រប់ជំនួយស្រួលលោកលោកស្រីនៃកញ្ញាទីគ្រប់ជាទីមេត្រីដែរកំពុងតាមដានទស្សនាវីដេអូនេះផ្ទាល់ក៏ដូចជាបងប្អូនបងនិងប្រិយមិត្តដែរកំពុងតាមដានទស្សនាវីដេអូនៅតាមគេហទំព័រ YouTube របស់បងប្រុសថ្មីរបស់គ្នាបាទបាទនៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមានចំណែកមួយចង់ចែករំលែកដល់បងប្អូនអនឡាញជារបៀបបាទបើនៅចម្រៀងនៅក្នុង YouTube ដោយយើងចាក់សោហើយក៏យើងអាចស្ដាប់ចម្រៀងនៅក្នុង YouTube បានបាទឧទាហរណ៍ខ្ញុំបាទបើកនៅចម្រៀង YouTube មួយដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានទស្សនាដើម្បីដឹងថាតើវាអាចបើកបានដោយយើងចាក់សោនោះអាចស្ដាប់បានឬអត់បាទបាទនេះគឺជា YouTube នេះនេះបងប្អូនបើកត់ជឿឃើញទេបាទនេះគឺជាកម្មវិធី YouTube បាទឧទាហរណ៍នេះបើកចម្រៀងនេះមួយដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានឃើញបាទនេះគឺជា Music ដែលខ្ញុំបានបើកណានៅក្នុងកម្មវិធី YouTube បាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំលោកសាវបាទបាទតោងទីខ្ញុំលោកសាវបាទខ្ញុំលោកសាវនេះគឺវាលែងឮហើយអញ្ចឹងខ្ញុំចាក់នៅពេលដែលខ្ញុំលោកសាវវាឮអត់នេះបាទនេះបាទនេះគឺជាចំណីដែលខ្ញុំបានចាក់នេះបាទបាទនេះបាទនេះនេះខ្ញុំលោកសាវក៏វានៅតែលឺដែរបងប្អូនឃើញឮដែរបាទអញ្ចឹងយើងមិនចាំបាច់ទៅខ្វល់រឿងដែលថាយើងត្រូវទៅបញ្ចូលជំនឿនៅក្នុង memory ដើម្បីពេញទេអញ្ចឹងយើងអាចស្ដាប់បទជំនឿនៅក្នុង YouTube ដោយចាក់សោបានបាទអញ្ចឹងមកខាត់ view យើងទៅទស្សនាវីដេអូរបស់គ្នាបាទណាយសួស្ដីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញ
là ngày bọn con hờ chìm riêng mùi nát để bọn con trọt sạp chắc nhầm trọt mà này ngày thế nhé và tao bất tiết bọn con trọt lọc xào tao bị lửa gọt nè xây nhà bê tông nè trọt xào mà nè lọc và bắt đầu tiếp bọn con trọt bê tông cả đá chạy bê tông cái tài hói bắt đầu tiếp bọn con khơi như này khơi nhà xây nhà play nếu bọn con chạy play mất bà chẳng bọn con ai đọc chùm riêng nực nông YouTube đòi lọc pháo từ ai sẽ đọc bàn á thì xong mẹp iPhone đa miến xe đi cuộc Safari đa miến là xô đọc bà ấy bà chẳng ai đọc bàn bà ai phương tạm xong bà nè xong mẹ bờ iPhone ai ở đây bà tập bắt cả ai ở đây cứ thương bà bà nè ai bắt đầu mới nhìn diễn ai chọn cho nhìn hay cái gì chẳng riêng mà nhìn chẳng gửi nhau mà người thơ thế này nhằm lọc bằng bờ bà lọc hói dừng bà chọn bà tông cái đá muối hay dừng bà này cứ chẳng riêng chặt bên đàm á này chính dựng ai đọc dùng đi dùng một iPhone này của sao của ai sẽ đọc lại này và chẳng mình làm full video và 2 MP ai em rồi mua chuyện và chẳng dựng cái tui snap video em rồi cho mua chuyện này ប្រិយមិត្តជាទីគោរពជាទីស្រឡាញ់របស់អានទាំងអស់គ្នាក៏ដូចជាពុកម៉ែបងប្អូននិងប្រិយមិត្តដែរកំពុងតាមដានទស្សនាវីដេអូទាំងគ្នានឹងអឺវត្តខ្នៃនេះខ្ញុំបានមានចំណុចមួយចង់ចម្លែកដល់ពុកម៉ែបងប្អូនមកជាពីរបៀបបង្កើតគេហៅថាស្ដាប់ចម្រៀងនៅក្នុង YouTube ដោយចាក់សារហើយគឺអាចស្ដាប់បានអញ្ចឹងក្រុមប្រតិបត្តិការ Android បាទមានថាSamsung មានថា Oppo មានថា LG ឬមួយក៏ទូរស័ព្ទដែលប្រើប្រតិបត្តិការ Android គឺយើងអាចដាក់បានដូចគ្នាបាទបាទជំនាញដំបូងគឺបងប្អូនប្រកបជាដឹងហើយថាប្រូសឺ ស្ដាប់ចម្រៀងទេវតានេះជាចម្រៀងដែលខ្ញុំបាទស្ដាប់បាទនេះបងប្អូនពេលដែលយើងចង់ស្ដាប់ពីយប់យើងស្ដាប់បណ្ដាយើងបើកបណ្ដាវាធ្វើឲ្យការដែលថាយើងបើកទៅវាស៊ីថ្មព្រោះកាលណាតែថាពុលវាចំណាយទៅលើរូបភាពនិងសំឡេងវាធ្វើឲ្យអស់ថ្មអញ្ចឹងវាស្ដាប់អត់បានពេញមួយយប់ទេ ហើយវាចំណុចសំខាន់មួយទៀតគឺពេលដែលបងប្អូនស្ដាប់ចុចប៊ីតុងកដានេះឬមួយក៏យើងចុចសោចុចដល់ចុចដើម្បីចាក់សោហ្នឹងគឺវានឹងបាត់យើងស្ដាប់អត់ការទេអញ្ចឹងបងប្អូនទៅថាខ្ញុំចុចប៊ីតុងកដាអញ្ចឹងវាបាត់ហើយអញ្ចឹងយើងស្ដាប់អត់បានទេអញ្ចឹងដើម្បីស្ដាប់បានយប់ទៅភ្លឺបងប្អូនចាស់
chia chấm riêng. Samsung cứ thử bàn group series tu sạp bàn smart iOS nâng cứ thử bàn tại series khu đa miền browser Safari đa miền so đa bà ế bà smart Samsung cứ dừng ách thử group series bàn á smart Samsung mến hay smart Samsung cứ dừng mẹ product cả Android chẳng dừng ách thử bàn đi bàn bà chẳng đi dừng ô mất thôi nhé nhé cái chia chùm riêng bàn cái đặt www.youtube.com và chấm non chứ và lấy cái chấm riêng bạn trong nè nhằm trong đập bong rùi dưa cà bịch con dậy nhằm về máu và rúa dưa sorry và rúa dưới cao phần này bà chẳng dưng ai mưu bị tạo quạt bán bà sẵn để dưng nè cái này nè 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 bà dưng ai good grammar and spelling are important but if you want to write essays that inspire bà lấy nhầm trong này nhầm trong mưu bị tạo quạt nè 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 bị tạo thầm mấy đi bà dương ai mưu video của ok xuất sắc đến những ổn này bà xâm ra video thông mấy ngày này cứ nhóm lần thôi cả bằng hai những ổn này bà nên mình chỉ video bằng lưu dụng gặp bật tế bà chẳng điều ta nhằm trong sự đập good grammar những cái gì video của quật chúng ta sẽ xa ra nè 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 chỉ biết đâu bao quan này chẳng trong trong bà chẳng trong biên là bay công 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 rút lui tam page Facebook page hay nâng PayPal rút lui tam online hay chỉ mui nâng Western mà bà chẳng đi nhầm tìm mà nè nè thấy nhé chẳng đi chẳng à dừng xong xong mà ban tới chơi cái đó rồi chín giờ chim này dừng không prăng không riết không phơi chẳng ngày đi phòng ra nhưng cho chẳng vì đầu cái nắng cứ xong mình tập năng ai bà sẽ bộc ổn đai bình để dùng cho chật nó vì đầu cho nên đăng trên pi cho nên được thông ấy xong chỉ xe xong mà chạy hôm nay đòi mật khách ngọt này là bạn đăng từ ngọt này phó hay xem mẹ bong bóng này từ bằng tu sơn á video cho mặt thoại này cơ xong subscribe nhẹ môi phóng và đồng bày chỉ ca lực thực chất của đội chỉ ca để dương tam đa nào video nơi chấm điểm đăng từng ngõ khăn và xong một cuốn xong chấm điểm gì